Okay, grüßt eich. Un bin schun widder bei de Sims. Un i möcht glei mol, pass uff, i geh glei in den Baumodus, denn i möcht schun widder was bauen. Mir is noch was eingefallen. Un zwar do hinten. Pass uff. Do mir do hinten. Des Eck do hinten, halt, zweit. Des Eck do hinten. Do oben. Un do hinten. Des machen mer jetzt. Do hab i mir schun was vorbereitet. Un zwar muss i jetzt, pass uff. Jetzt brauch i erst emol meinen Zaun. Gut. Den brauch i. Un dann muss i des Ding do wegreißen. Denn des tu i verbinden. Do oben. Des geht do hinten. Un dann tu i do oben. Un dann do vorne, pass uff, do geh i do her. Do oben. Do her. Un do oben. Des heißt, i muss des do entfernen. Weg des. Un dann noch e Stick nei do. Wobei, misst i fast. I misst fast des Ganze weg do. Moment. Weg des. So is eben des Ding do. Moment. Halt. Machen mer so, oder? Schaut besser aus. Okay. Des hätt mer. Un dann tu i jetzt, was tu i als nächstes? I muss, des do hinten mach i jetzt. I mach jetzt erst mol des do. Un dafür brauch i, i tu do Unkraut hin. Also, als Anstrich. Pass uff, des hammer do drin gehabt, Mann, oder? Unkraut. Aber nur e bissel was. So vielleicht. Besser, ha? Pass uff. Leicht. Nur e bissel was. Ja, bitte en kleiner. E bissel Übergang. Weil do hinten kommt gar keiner hin. Des nutzt mer gar net, des Stickel do hinten. Un deswegen werd i do, pass uff, i wirf do grad so Sträucher hinten. So was zum Beispiel. Ein Spitzwegerich. Ja, genau, sag des. Wirf i do her. Do, oder? Do an her. In der Mitte an her. Un, pass uff. Buchsbaum, jawohl. Do noch her. Sag des. Dann is do hinten zubaut. Do is es halt verwuchert. Weil des do hinten nutzt mer net. Dann hat des zumindest en Abschluss. Un jetzt brauch mer Erde. Jetzt hab i do gar kei Erde do, ne? Pass uff. Den tu i weg. Kann i den do stellen? Net, oder? Dazwischen irgendwo. Sag des. Denn do tu i noch Blärme hin. Do rundum, bis do vierer. Dann hat des en Abschluss. Jetzt brauch i allerdings erst emol widder Erde. Was hab i denn do gehabt? Die dunkle, mein i, gell? Hammer's. Na, pass uff, machen mer mol. So, gell, pass uff, i zoom mol an. Seh i mehr. War e bissel en Übergang, ha? Do hinten. So e bissel. Bissel genauer. Was is des? Un dann do ums Eck rundum. Vielleicht e bissel mehr. Jetzt halt. Wenn mer do Gas geben können. Gut, des macht nix, wenn mer do reinkommen. Dann können mer e bissel ausbessern. Net so tragisch. Aber dann hätt mer do hinten des endlich emol fertig. Weil des hat eigentlich so unperfekt ausgeschaut. Mehr oder weniger. Gut, pass uff. Do vorne noch. Und ich wollt ja eigentlich des Zeig wegdua, gell? Des Gemüse und des Obst. Des möcht ich ja eigentlich wegdua. Zumindest war's so geplant. Vielleicht tu ich des noch. Tu ich do a bissel nochbessern. Okay, muss passen. Erst einmal. Und jetzt tu ich noch. Blää Michi, pass auf. Und zwar tu ich do in die Ecken, tu ich solche Gebüsche rein. Pass auf, so was Großes. Eine rosa Hortensie. Die können mer hernehme. Pass auf, die stellen mer do ums Eck her. Oder? Do her. Und vielleicht noch irgendwas Kleines. Reicht das? Wobei, der macht net gut. Do weg. Weg damit. Oh, der is groß. So was. Schaut das gut aus? Wobei, schaut net gut aus. Was Rosas. Was hammer do? Das is zu klaa. Gelber Flieder. Ah, Moment. Jetzt wenn ich den. Is groß, oder? Der gelbe Flieder. Nein, is aa net gut. Ich brauch irgendwas. Was is das? Range Unkraut. Gänseblümchen. Das is ganz schön. Das is brot. Das nemme mer. Liegt das? Aber vielleicht mit die Blüten da vorn. Jetzt. Liegt das? Schaut besser aus. Und da brauch ich noch irgendwas Großes da hinten rein. Is klar. Was hammer noch? Vielleicht noch irgendwas Blaues. Winterharte Heide, oh Gott. Die Erika, die is groß, schön. Das passt net. Und die is zu groß. Scheiße. Die is besser. Leg das da her. Was hat die kost? Ein Simoleon. Aber billig. Gut, oder? Passt das so? Mehr oder weniger. Und dann brauch ich noch Blumen. Honig. Wie schaut denn das aus? Beschissen, oder? Was a großes Ding. Is, glaub ich, beschissen. Das weg. Eine einzelne Sonnenblume. Das is aa scheiße. Ich tu was Kleines her. So was, sagt das. Und daneben vielleicht aa noch was. So was, ha? Jetzt a bissel vierer. So vielleicht, sagt das. Und dann brauch ich noch da ums Eck rundum. Das is nimmer viel. Nehmen wir mal die Mondrose da. So ungefähr. Halt. Aber da her. Und dann nehmen wir noch die blaue da. Moment. Die tu ich da her. Und dann hammer da noch a paar Veedel. Wo nicht, da tu ich halt. Pass auf. Gänseblümchen. Was Weißes, da hammer da vorne hin. Liegt das? Und dann mal da her. Und da hinten noch. So, zwei Sachen noch. Das da her. Und da in das Eck rein. Pass auf, da kann ich noch. So, so. Schön. Macht sich gut, oder? Net, das is grün. Und da hinten möcht ich noch en Storch da. Pass auf. Gibt es. Und wir brauchen noch a Lampen. Das is möglich. Krieg ich die? Was? Wo is mei Lampen? Da is. Machen wir mal Nacht. Tu ich die vielleicht da her, ha? Ja, pass auf. Wie schaut das aus? Es schaut grün aus, gell? Jetzt haben wir da richtig alles zugebaut. Schaut gut aus, oder? Passt. Bin zufrieden. Und ich hab gesehen, da drinnen gibt's unglaublich viel Deko-Sachen schon. Da müssen wir mal ein bisschen rumbasteln, gell? Damit wir da mehr aufstellen. Da gibt's zum Beispiel sowas. Ein Salzwasserblumenfass. Das schaut so aus. Ein Blemi drin. Oh, Moment. Na gut, da hinten sieht man's nicht. Das könnt ich vorne hinstellen. Jetzt schau ich erst einmal zu meine Sims, ha? Wird nochmal umbaut. Gut, pass auf. Live-Modus. Und die Pause außer. So, was is los? Die Handwerkerin is immer noch da. Was tut die da? Die tut Fangerl spielen, schön, mit dem Mikey. Was is los? Der Eiswagen. Und wir haben ja in der letzten Aufnahme die Jenny geheiratet, gell? Und von der haben wir das Auto verkauft. Die hat da ein mordsteures Auto gehabt und das hab ich rausgehaut und hab über, weiß ich nicht, 76.000 Simoleons gekriegt. Und deswegen hab ich so viel Geld auf dem Konto. Ehrlich verdient. Aber dafür hab ich ein neues Auto gekauft. Schön, die hat jetzt ein Vornado. So ein grünes Auto. Das is ein bissel unverschämt, gell? Wenn die kein Auto mehr hätt. Hätt man's ausgenutzt sonst. Und sie möchte ein Star-Level aufsteigen. Hat die ein Star-Level? One. Und ihr Kind hat sie noch nicht gekriegt, gell? Das müsste auch bald kommen. Glaub ich mal. Da drin dauert's keine 9 Monate. Bunte Binde macht Fortschritte. Ja, ist das noch nicht fertig, das Bier? Moment, mir fällt noch was ein. Ich müsst noch das da verkaufen, schön. Ich brauch einen größeren Tisch. Wir haben nämlich vier Personen im Haushalt. Und haben einen Tisch für drei Personen. Das heißt, ich brauch einen besseren Tisch. Also einen größeren, mein ich. Pass auf, aufs Geld müssen wir nicht dringend schauen, gell? Was ist das für ein Ding? Was ist das? Schön. Künstlerisch. Ach so, der hat Glasplatten drauf, schön. Hätt schon gemeint. Aber der gefällt mir gar nicht. Der Sonne-auf-Frühstückstisch. Den nehm ich. Aber in Braun. Oder was gibt's noch für Farben? Wer war das? Der da. Der war's. Nimm den da. Und den stell ich da her, oder? Da, da her. Kommen die noch vorbei da hinten? Jetzt steht das Ding auch im Weg, gell? Hab ich noch einen Platz? Es wird eng in der Küche. Es wird langsam eng. Das ist auch scheiße, gell, da. Scheiße. Das Ding da steht auch im Weg, gell? Die könnt eigentlich. Pass auf. Da außer, seht das? Das tut's da draußen auch, oder? Das stört keinen. Dann tut's wenigstens in der Küche nimmer drin stinken. Ein paar Stühle brauch ich noch. Und zwar, pass auf, gibt einen Unterschied. Was, nix? Haben die keinen Komfort mehr? Gar nichts mehr, schön. Eine Steinbank. Scheiße. Umgebung 1. Ach, do schau her. Das is der klassische Esszimmerstuhl. Das Ding do. Den nemmer. Is das möglich, dass ich den do her? Was? Nein. Do umme. Warum net? Geht do. Ich krieg den hie. Was mach ich do? Schön. Krieg das Ding net hie. Bin zu blöd. Warum net? Pass auf, do haut was net hie. Das is zu klein, oder wie, schön? Ach so, wegen dem Ding, oder wie? Wegen der Tür. Scheiße. Wenn ich die so mach, schön. Die kemmen ja vorbei, oder? Glaub ich zumindest. Hintenrum. Geht das? Do her, schön. Dann müsst das gehen, oder? Ich probier's einmal.